Sang lake. La ini ke White Gold, packet along ketoi ke. Tame bosta kaprek kaprek do tahai, sitame laso sangvek abang ke lake Ronjit asang. Ronjit asang pulote hedi lake. Lake White Gold asang kali pu ya lo pulo. White Gold asang mati. Tan mai latum abang abosta lar phin mati. Abosta ini abang laso sangvek ke lake ador hedi. Abosta lar 800 ba 820 lasonsi pini. Non latum abang ke ek packet along ke ko-an latum jong 900 ba 950 latum un aling si jong. La lam la town committee atum sitame adukan along along tin dukan tin sitame check dam nangpo. Lason asang abang ulta pulta abang pajorji dam nangpo. Nangli kenam pon ahut khola ma nam pon? Neli khola le kenam pon le neli ke, kenam pon ke di. La koson puji, ma sokti asang nanglo tun tha, lason asang nangji pulo. Amatsi ke ador ko-an amatsi ke alang abang pulo, 900 ne long ke. Nang abang long namdam pulote 950 ba 970 lasonsi ani. Tame ne long abang ke 900 pen pon amatsi neli non ako 1 quintal ponpo. Anke jongsi asang mesen pulo tangte non e khuli tang avedetpo. Asang mesen pulote neli abang ke do-an sitame ponpo, palam le quintal 6 ba ek gari sitame ponpo pusi neli pulo. Amatsi ke non ma vangthulo asang kalidet amatsi customer atum ta neli along tame nangchevoi-etlo. Anke non neli along dak adukan along vangthulo non ala dak asang ma ide. Anke napelo nangvan pulo halaso adukan ta si van pulo halaso adukan along langdamlo. Hala dak ta lason dak tanglo. Lang. Ladak laso bag pen, ladak adukan pen kacheprek dokok ma hala dak asang? Oh, asang abangsi cheprek laplo. Non abosta tame nanglitum la pangthek tame laso asang abosta la ta Mahashakti pulo apacket aki arlo. Hala dak sitame Mahashakti pulo apacket aki arlo dak sitame. Sita ladak abang ke laso dukan along abang ke asang la, oh, laso dukan along abang ke asang abang kaprek lo. Oh, kaprek dak lo. Pherangke bitung atum aphan kero pilo. Neli kipu abang ke lasonlo, neli la dukan aphan sang chonam ponlo, laso dukan along hejo. Neli sang chonam ponlo, Mahashakti asang nam ponlo, neliphan abang alangtum nangpulo, neli hodai pon ke 950 si pon he. Sitame alangli abang pulo, nangli ponji pulo tangte, ek bag along pen 900 nangpipo wholesale ador pu alam le he, amatsi neli 1 quintal an ponlo. Amatsi ke asang hem langdamlo, asang abang kalidetlo. Bag abang ke isivet, Mahashakti apacket aki arlo. Anke hala duplicate pinaklo arlo abang ke asang abang ke. Lasi hala ke, halaso asang ke arlong ta do, lapen ador sitame latum excess endetlo. Lasi lason pulote Karbi Anglong arat ta cherok tok kedun nangji. Lasi duplicate asang abang ke dak kepajor si pajor longledet nangji. Ako jorbom pulote adukan amatsi bon chek hangjang neng khuli longledet nangji. Lalo neli Karbi Anglong arat aphan kipu abang ke. Mentu lo sang nam pon ke? Neli 4 tarik arni si kenam pon. Neli quintal isi si ponchot he. Quintal isi, oh, sob duplicate saidelo. Original kalidetlo. Neli abang pukanglo he, jongsi mesen, asang mesen pote neli ke la nangli along do-an sitame pon lapu pusi pu he. Bag 36 ne ko-an ne dolang sitame neli ke pon lapu pusi pu. Sitame non ya duplicate pinak amatsi neli ke asang ta chevoi phitlo. Lapen neli ta customer an sitame heno iklaplo. Lasi laso dukan lason illegal keklem atum aphan ke adukan amatsi bon chek neng pusi neli pu. Original asang abag pen duplicate asang abag pini a difference do ma? Abag abang ke isivet, dhuri thekthe. Original abag pen, duplicate abag pen, abag ta isivet, pangthek thekthe. The asang abangsi arlo abangsi kaprek pinaklo. Hala original asang abang ke asap o, inglit rui do, asang ta me-o, clear o. Lapen duplicate asang abang ke non neli kepon, duplicate asang abang ke asang ta Ronjit asang pinak, lapen arlong ta do. Anke ador abang ke latum, ador abang ke excess endetlo. Ronjit asang te Ronjit asang ador si en nangji pulo non abang ke Ronjit asang ador en isi kaprek asang ador si en ronglo alanglitum. La-an lo neli kipu abang. Acha, la duplicate ahormu ladak Diphu bazar along nangkele re puthak la bazar committee lapen town committee aphan pilo nangli hin nangpu? Neli town committee atum aphan ta pamo neli dam-iklo, sir Bidya Sing Tisso ne pine aphan arju dam-iklo, sir abang nangchechak-onlo. Bazar committee. La sar Bidya Sing Tisso asar abang nangpudunlo, president lo, alangli abang nangchechakdunlo, nelitum labang ke ingsaipo lapen ladak laso asang kevan tang an sitame pachevoi lapo lapen pajor longlelo pusi alanglitum nangchechakdunlo. Jongsi labangso non kevan tang asang a-bag an chevoivedet pulote nanglihin pen kopilo? Lake nelihin pen pu alamlo Karbi Anglong, lake laso asang do-an sitame jor longlelo, non pen matsi, pini pen matsi chevoi lap nangpo, adukan pon chek nangji pusi neli pu. Karbi Anglong arat aphan choningri ke lalo. Sang kenam puno, ajat kenam sitame lang pame pame ponsi nam pon nangji, non neli pholo pholo, kaprek atum phophe nangji pusi neli mathapo. Nangli men ke? Neli men Dhorom Sing Teron. Neli do Langmili. না, মইতো প্ৰথমবাৰ আনিছোঁ এইটো। আগতেতো বিক্ৰী কৰা নাছিলে। মই নাজানো যে এনেকা পেকেট দুটা কোৱালিটি আছে। একটা কোৱালিটি মই জানো কি এনেকা একটাহে কোৱালিটি আছে বুলি মই একটা কোৱালিটিহে বিক্ৰী কৰিছোঁ। এতিয়া সি কোৱা মতে জানিছোঁ যে না, দুটা কোৱালিটি আছে, মানে দুটা কোৱালিটি আছে, একটাতো বেছি। কোৱালিটিৰ মাজত অৰিজিনেল, হা? অৰিজিনেল আৰু ডুপ্লিকেটৰ মাজত কিবা ডিফাৰেন্স কিবা আছে নেকি? মানে ৰেট ডিফাৰেন্স আছে, ৰেট ডিফাৰেন্স আছে, একটা 950 টকা, একটা 900 টকা। তেওঁৰ ৰেট কাৰণে বেগটো ছেম আছে, পেকেটটো কিবা ডিফাৰেন্স আছে নেকি? পেকেটটো কিবা ডিফাৰেন্স নাই? পেকেটটো ডিফাৰেন্স নাই, পেকেটটো একেটা আছে, পেকেটটো ডিফাৰেন্স নাই। আৰু আনিছে ক'ৰ পৰা আনিছে? এইটো কিবা পেটলা মাৰৱাৰীটো, আগৰৱাল। পেকেটটো ছেম আছে হ'লে কি কাৰণে দামটো ডিফাৰেন্স হয়? এইটো কোৱালিটি ডিফাৰেন্স আছে, একটাতো ষ্টিম নিচিনা আছে আৰু একটা প্লেন আছে। হ'লচেল দোকান পৰা পেটলা কওঁ, এইটো কিবা আগৰৱাল। আপুনি তাৰ পৰা কিমান মান বেগ লৈছে? 10 বেগ লৈছোঁ। তেহেঁতে মানে ছাপ্লাইডাৰ নেকি? না, না, তেহেঁতেতো হোজাইৰ পৰা আনে। হোজাইৰ পৰা আনে। সিহঁতে হ'লচেল হয়। তেওঁ হ'লচেল। আপুনি সিহঁতৰ পৰা লৈছে? অ, সিহঁতৰ পৰা লৈছোঁ। আৰু যোৱা, আপুনি কিমান দিন আগত লৈছে এইটো চাউল? এইটো এক সপ্তাহমান হৈছে। কিমান মান বেগ লৈছে আপুনি? 10 বেগ। 10 বেগ চব বিক্ৰী কৰিলে নেকি? হা? 10 বেগো বিক্ৰী কৰিলে নেকি? অ, বিক্ৰী কৰিলে, খোলা আছে একটা। সিয়েতো লৈছে চাৰি বেগ। এতিয়া ঘূৰাই আনিছে, চাৰি বেগটো ঘূৰাই কিনে দি দিছে তাক। তাৰ পৰা আপুনি হ'লচেল দাম কিমান লয়? আমিতো 5 টকা পাওঁ ইয়াত। তাতে হ'লচেল পৰা আনিছোঁ তাৰ পৰা। তাৰ পৰা কিমান দাম? তাৰ পৰা 35.50। 35.50। অ, ইয়াতে 36 বিক্ৰী কৰিছে।